Mejuah-juah man banta kerina perpulungen i Tuhan Yesus Kristus, secara khusus man banta kerina perpulungen si lit i bas belang-belang Klasis Medan Kampung Lalang enda. Jenda nari kami runggun GBKP Bena Meriah menyapa kam, janah mari radu ras kita erkebaktin i bas minggu enda, minggu kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen. Mari sipuji lebe Tuhan, i bas menaken kerna kebaktinta enda, i bas Kitab Ende-endenta nomor 9 ayat 1 ras 2. Perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, mari radu ras kita tedis kerina. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasana, AnakNa Jesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat doni enda, ras Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo ngkelengi doni enda. Keselamaten enggo iberekenNa man bandu, gelah kam nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Enggo ietehndu kata si ipeseh Dibata man kalak Israel, e me Berita Si Meriah kerna perdamen arah Jesus Kristus. Jesus Kristus e me Tuhan si erkuasa nandangi kerina si nasa lit. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 165 ayat 1 ras 2. perpulungen kundul kam kerina. Kata Dibata si jadi pengogen man banta i bas bagin si pemena enda ibuat i bas kitab 1 Samuel 16 ayat 14 seh 23. 1 Samuel 16 ayat 14 seh ku bas ayat si pe-23-ken. Iogeken kami jenda nari man banta kerina, nina katana bagenda. E me kerna Daud i bas istana Saul. Saul enggo itadingken Kesah Tuhan, janah isuruh Tuhan kesah si jahat nakiti ia. Nina suruh-suruhenna man bana, "Ieteh kami maka kesah si jahat si isuruh Dibata sangana nakiti kam. E maka, o raja, perentahkenndulah man kami suruh-suruhenndu enda, gelah idarami kami kalak si beluh ngkuit kulcapi. Adi reh kenca kesah si jahat e banci ikuitna minter kulcapina, maka malem ka akapna mulihken." Iperentahken Saul man bana kerina, "Darami man bangku kalak si beluh engkuit kulcapi, jenari baba ngadap man bangku." Sekalak i bas suruh-suruhenna nari ngerana nina, "Isai i Betlehem nari lit sekalak anakna si beluh kal engkuit kulcapi. Ia pe sekalak si mbisa janah mejile rupana, ngasup erperang, janah seh kal beluhna ngerana, Tuhan ras ia." E maka isuruh Saul piga-piga kalak persuruhen ndahi Isai guna nehken katana nina, "Suruhlah Daud anakndu si ermakan biri-biri ndahi aku." Isuruh Isai minter Daud ndahi Saul. Isuruhna pe Daud maba sada kambing nguda, sada kelede guna maba roti, ras sada guci si ibahan i bas kuling-kuling nari, dem isin lau anggur. Reh Daud ndahi Saul, janah jadi me ia sekalak suruh-suruhenna. Seh kal ate Saul ngenana man bana, e maka ipilihna Daud jadi si nganting senjatana. Kenca bage itenahken Saul berita man Isai nina, "Ngena ateku Daud, e maka pelepas ia tading i jenda jadi suruh-suruhenku. Mulai jenari, adi reh kenca kesah si jahat si isuruh Dibata ndahi Saul, minter ibuat Daud kulcapi jenari ikuitna. E maka lawes kesah si jahat e, ernahangna akapna, janah malem ia mulihken." Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna megiken Kata Dibata tole, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si mulia, Kam si badia, Kam si tetap mperdiateken kerina tinepaNdu i bas inganNdu si meganjang nari. Pujin dingen kehamaten patut isehken kami, ikataken kami bujur ku Kam, sebab seh asa genduari Tuhan. Tetap isehkenNdu padanNdu, la lit sada pe kai si enggo ibelaskenNdu e mulih alu sia-sia, tapi kerina kai si enggo ikatakenNdu e, isehkenNdu i bas paksana. Dingen tek kami, Tuhan, kerina kai si enggo ilakokenNdu e, e me guna nuduhken keleng ateNdu nandangi kami, ikawaliNdu dingen iarak-arakNdu kami i bas kerina perdalanen kegeluhen kami. Bapa, la ilupakenNdu kami, tapi tetap kai si enggo iberekenNdu e maba kiniulin kap man kami. E maka i bas si e Bapa, tetap ukur kami, dingen tole pe petetap ukur kami arah kataNdu, gelah alu bage Tuhan, kami pe tetap ras Kam i bas ndalani kegeluhen enda, la ilupaken kami Kam, tapi tek kami maka Kam Dibata tetap si njayam kegeluhen kami. KesahNdu si Badia la nampati kemahenNdu i bas nuriken kataNdu, i bas nampati perpulungenndu kerina i bas ngaloken katandu enda. Ngerana dage Kam man kami, Bapa, enggo sikap kami, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Markus 5 ayat 1 seh 10. Markus 5 ayat 1 seh 10, e me kerna ipepalem Jesus sekalak si setanen, iogeken kami nina katana bagenda. Seh me kalak ndai i lepar Dano Galilea, daerah kalak Geraseni. Nusurkenca Jesus i perahu nari, minter reh sekalak jelma i kuburen nari. Si reh e setanen janah ringan i kuburen-kuburen. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nahena alu rante besi. Tapi icedakenna ras iretapina rante e. Perbahan seh kal gegehna, ise pe la ngasup nangkap ia. Suari ras berngi ia erdalan-dalan i kuburen, ras ku das uruk-uruk, nderkuh-nderkuh ia janah itemtemina bana alu batu. Kenca idahna Jesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Jesus, janah isembahna. Alu sora megang nderkuh ia nina, "O Jesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksandu." Ikatakenna bagenda sabap enggo megati iperentahken Jesus man bana, "Setan, laweslah i bas ia nari." E maka isungkun Jesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sabap nterem kami." Alu meseksek ipindo setan-setan e man Jesus, gelah ola ia ipelawes i bas daerah e nari. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Syalom. Salam sehat man banta kerina i japa pe kam ringan. Meriah ukurta banci kita jumpa i bas kebaktin enda, amin pe harus dengan jarak jauh, tapi tek kita Tuhan tetap si nampati kita dingen nemani kita i bas paksa si genduari enda. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Pernah ka nge kam mengalami kejadin-kejadin si aneh i bas perdalanen geluhndu? Ntah kejadin-kejadin e ibegindu, ituriken anak-anak i tengah jabu, ntah temanta si deban, ntah anggota-anggota keluarga si deban. Ntah kita sendiri mengalami hal si bagenda. Contohna, tupung tunduh kam, lit tempa si nindihi kam seh kal beratna, padahal adi nanen alu kasat mata ise pe labo lit si nindihi kam. Orang tuanta nai nina ngatakensa pengengkemen. Berat kal tempa, la banci ngerana, la banci muit. Ntah megati mesui kulandu, tapi cek ku dokter, la lit pinakitndu. Secara psikis pe la lit si gulut i bas ukurndu. Orang ceria. Tapi bage si itustus e akap takalta e alu benda-benda si tajam. Bagi tempa iputar-putar beltekta e. Tapi piga kali enggo ibahan pemeriksaan, intervensi dokter, la lit pinakitndu nina. Lawes ka kita ku psikiater, ntah pe konseling kita. La lit ijumpaina secara psikis masalah si erbahansa kita jadi pinakiten. E maka intervensi kai nari nge enggo mamang ateta, melala kita enggo keri. Megati pe sibegi ka sora tangis tengah berngi e, tangis diberu ntah tangis anak-anak. Ntah tempa lit lalap kalak si nirami i bas kamar mandinta e, ridi ka ia. Pegeluhna ka keran e. E maka mon-mon ngiani rumahta e pe lanai ka kita pang. Megati anakta ntah pe kalak si lit i sekelewetta kesurupen, ernipi aneh-aneh. Ntah lit ka deba kam orang tua enggo meganjang umurna, si barna kin akap ndai pe dari segi kesehatenna enggo mutus kesahna, la mutus-mutus lalap. E maka lit ka pesanna, "Aku dilakin kari buka tingkap langitku, labo ku mate-mate," nina, maka talingka lebe maka enggo mate. Ntah lit ka deba macam-macam si ijumpai i bas peristiwa-peristiwa perdalanen, ngalur-ngalur dalan si nggedang e. Ntah misalna kai pe si suanken akapndu, la jadi. Segala upaya enggo silakoken, uga ban kalak bage si ban, cuaca pe bali nge ras kalak, tapi lalap la berhasil. Atau kejadin-kejadin i bas anak megati empo, tapi kebiasanna si aneh-aneh. Meriah akapna rusur erguro-guro ras diberu si deban, padahal enggo lit diberuna. Ntah anak si diberu pe lit ka bage ka. Mengalami keguguran berkali-kali. Ntah mengalami mimpi buruk berulang-ulang. Kejadin-kejadin si la normal, si la biasa. Biasa kalak ernipi, biasa kalak mengalami kecelakaan, tapi aneh tempa iakap engkai maka banci jadi bagenda. Rempet pentang, rempet lumpuh. La lit kai pe penyebabna dari segi medis ndai. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Banci jadi kam ntah pe keluargandu, kalak si mengalami si enda kerina sangana berurusen ras kuasa gelap. Sangana ngguntari je kuasa gelap e, iblis nina kin, begu, gelar-gelar si menakutkan. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Arah enda si tuhuna banci sieteh bahwa iblis ntah pe setan, ntah pe hantu, ntah pe begu e lit. La sada ngenca, bahkan meribu-ribu. Nterem ia. E maka ula ajarken man anak-anakta la lit begu, la lit setan, la lit iblis. Ula ajarken man anak-anakta setan e lit bas neraka ngenca. Ia lit tepat i sekelewetta, i sampingndu. Kejadin nuriken bahwa nipe e lit i Taman Eden, i rumah Adam ras Hawa. Ia lit i sekelewetta. Sebab waktuna langa seh jadi penghuni neraka. Ia masih berkeliaran. Tapi jelas i bas Pustaka Si Badia senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, maka setan kedungenna e me kapken i bas neraka. E maka ise atena ras iblis, pasti radu iblis e ka nge pagi ia kedungenna i bas neraka. Lit setan e. Janah adi sinen i bas Markus enda ndai, luar biasa gegehna, luar biasa kuasana mengendaliken kalak si enggo ikuasaina e. Ise kin iblis e? I ja nari ia rehna? I ja nari kuasana? Engkai maka itandaina Yesus selaku Anak Dibata? Engkai maka ia banci denga isuruh Dibata, patuh denga ia man Dibata? Patuh denga ia nandangi perkataan Yesus. Piga kali sinen i bas Pustaka Si Badia ketika Yesus mpelawes setan, setiap kali Yesus memerintahkan alu perkataanNa, iblis e langsung kiam. Bahkan i bas nats enda ndai, "Ola suruh kami nadingken daerah enda." Sebab enggo megati asal jumpa ras Yesus, isuruhna lawes, terpaksa lawes. Hanya dengan perkataan Yesus, engkai Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Melala cerita si ngataken bahwa Iblis e mekapken malaikat Tuhan si memberontak. Bahkan ikataken bahwa malaikat si memberontak e me malaikat si paling berkuasa i doni. Ia cemburu perban ijadiken Dibata manusia, ras iberena kuasa nandangi doni, i ja ia ndube erkuasa. Tupung Adam ras Hawa itepa ras itamaken i Taman Eden. I je Dibata mereken kuasa man manusia ndai guna ngkuasai peken e. Iblis, malaikat si tuhuna enggo lit i je, tapi itepa Dibata manusia ndai, e maka tersaingi akapna ia, e maka cemburu, marah, kesal lit i bas ia. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, malaikat si ndai ibereken tugas maba terang berubah menjadi malaikat gelap. Lanai maba terang, tapi maba kegelapen. Kuasana lit denga, tapi enggo penggel. Kuasa si ergegeh e enggo patah. Jadi kuasana lit denga, tapi enggo patah dalam arti kai? Ndai terang berubah menjadi gelap. Ndai mengasihi berubah menjadi membenci. Ia lanai jadi teman Dibata, tapi enggo jadi musuh Dibata i japa pe. I surga, i doni, i bas kerina Dibata, ia melawan, memusuhi Dibata. Gelar-gelar si menyeramken, si mengeriken ibereken man bana. Perguak, pendusta. Adi setan e malaikat si enggo erdosa, e maka wajar kal itandaina Dibata. Ras Dibata banci denga makeken ia jadi alatna guna nehken sura-sura Dibata, sabap ia tinepa Dibata. Alu perkatanna ndube ijadikenna, e maka perkatan Yesus ntah pe firman Tuhan tetap erkuasa guna mpelawes ia. Bage pe tetap erkuasa guna nuruh ia. E maka setiap kali Yesus ngerana mpelawes setan, setan e langsung lawes. La lit si tading sada pe. Adi perkataan iblis ipakai, kita melawan iblis dengan iblis, lit denga si tading. So engkai, ia erteman nge ia. Adi kuasa dukun si pakai, lit denga tading. Bahkan banci ergegehna kapep. E maka melala kalak mpelawes pinakit alu dukun, terkeleken ka reh. Mpelawes si njaga juma alu kuasa setan, terkeleken i bas juma ndai tading. E maka reh biarna pe si mada juma e, reh ku tengah juma e, sebab engkai? Iblis saling berteman. Tak mungkin setan mengusir setan. Setan mengusir yang kecil, tapi kemudian mengundang yang lebih besar lagi. Ikatan setan si harus sieteh. Tapi ketika perkataan Yesus dipakai, baik oleh mulut Yesus sendiri atau mulut orang yang percaya kepada Yesus, maka perkataan itu akan menuntaskan setan keluar dari orang yang sudah dikuasai dan dikendalikan oleh setan. E maka ola main-main. Kai si jadi man kalak si ikuasai setan? Ia ikendalikan setan e sabap iberena hak man iblis e guna ngkuasai ia. Ikendalikan setan e ia. Arah nats khotbahta enda siidah uga iblis mabai ia ku bas ingan-ingan si la lazim idahi manusia, ku kuburen-kuburen, ku uruk-uruk. I ja ia sendiri pe mbiar man jelma si nterem. Jelma si nterem pe mbiar man bana. Isiksana bana ras kalak pe isiksana. Megegeh ia, tapi gegehna e la guna kiniulin, tapi merusak dirina sendiri ras merusak lingkunganna, merusak kalak si deban. Coba bayangken, adi lit kalak si bagenda i bas tengah jabunta, uga latihna me akapndu siakap ia. Kami megati nge idilo keluarga perpulungen e erkiteken anakna sangana kesurupen, la terkendaliken, memberontak luar biasa. Mon-mon sekali dua kali totoken, la dung-dung, harus kadang-kadang berulang-ulang. Ai si idah Saul ndai uga, tupung Daud ngkuit kul capina, undur roh jahat ndai. Tapi tupung ngadi Daud ngkuit kul capina, bengket denga ka ku bas, engkai? Karena Saul tidak mau lagi bersama dengan Tuhan. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kunci supaya kita tidak dikendalikan oleh setan adalah kita mau berpihak kepada Tuhan, kita mau hidup di dalam Tuhan, kita mau bersama dengan Tuhan. Adi la kenca ras Dibata, berarti kita membuka kuasa yang lain masuk mengendalikan hidup kita, menyiksa kita. Bagi si pertama ndai me kejadin-kejadin si terjadi man banta. Uga kin maka kita ikuasai, banci ikuasai ras ikendaliken si Iblis? I bas nats enda memang la ituriken alu jelas engkai makana ia ikendaliken, ia ikuasai legion e, setan si meribu-ribu ndai. Tapi si tuhuna, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, adina sinen ku bas Pustaka Si Badia, sibuka pintu guna ia bengket i bas kegeluhenta. Saul membuka pintu itu dalam hidup dia, dia tidak mau lagi bersama dengan Tuhan. Ras ise dage ia? Adina i bas kitab Injil ikataken, ketika rumah itu sudah dibersihkan, tapi adi labo lit ban si ngisisa rumah e, terkeleken pitu kali lipat setan ndai, mulihken idahna rumah e kosong, masuk ia ku bas, e maka tergegehen me si engkuasai ras mengendaliken ia. Kuncinya adalah hidup bersama Tuhan. Hidup bersama Tuhan menjadi pintu penutup bagi kuasa-kuasa kegelapan. Jadi, labo perbahan pernah kita, entah orang tuanta, guru mbelin, ku dukun kita, labo banci saja ngenca. Tapi ketika kita membuka diri kita, dikuasai oleh biak-biak kegelapen e. Misalna kapndu bagi bas masa-masa Covid enda. Kita la banci ku gereja. Lit deba. Ndele kal atena la banci ku gereja e. Tapi lit deba cocok ka nge akapna. Sebab uga pe mbarenda gereja, labo ka ia ku gereja. Engkai maka cocok akapna ia? Bukankah iblis yang selalu merasa cocok kita tidak ke gereja? Adi Dibata labo akapna cocok e. Tapi e ibereken Dibata man banta, kebaktin e enggo bengket ku rumah jabunta. Tapi e pe lit kang deba la nge erban si e, engkai maka lahang? Bukankah iblis yang selalu menginginkan kita tidak bersekutu dengan Tuhan? Alu erbagai alasan mungkin banci siban. Tapi e kerina ipengaruhi oleh intimidasi-intimidasi kegelapan. Sibuka pintuna e. Alu la kita erban kebaktin saja i rumah. E situhuna enggo pintu celah sedikit saja untuk bisa masuk iblis ke dalam. Engkai la sibegiken kata Dibata. Kata ise dage sibegiken? La ka kita erkebaktin, e maka lawes ka kita ku kede, ranan-ranan i kede me sibegiken. Kai me kap ndukan ranan-ranan si kede ya? Perbiar kin kerina pandita ndai, perbiar kin kerina pertua diaken ah ndai. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kita membuka cara iblis bekerja di dalam diri kita. Memporak-porandakan pikiran kita. Adi sinen i bas kitab Kejadin, arah ja kin akapndu iblis e bengket mempengaruhi Adam ras Hawa? Man Hawa hadir iblis, alu maba kata Dibata. E maka i bas jaman genduari enda pe banci kata Dibata e ipake iblis guna memporak-porandakan kita. La dung si pelajari Pustaka Si Badia, la dung, la lengkap ayat Alkitab e si pelajari, malas kita membaca. Itu adalah pintu bagi kita untuk membuka setan-setan itu bekerja dalam diri kita. Bukankah yang diberikan kepada kita bukan roh ketakutan, tapi roh kasih dan roh ketertiban? Tapi si pakai hanya roh ketakutan. Je ngenca si tangkap, e maka peberiar nge kerina pandita ndai, e maka lo buka-buka. Engkai maka la ibuka GBKP, si deban enggo buka kerina. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kepada kita tidak diberikan roh ketakutan, tapi ada roh kasih dan roh ketertiban. Jadi langa si buka gereja, bukan karena kita takut. Karena tidak ada roh ketakutan yang diberikan kepada kita, tapi ada roh kasih dan roh ketertiban yang diberikan Tuhan kepada kita. Itu yang mengendalikan kita, sehingga kita tahu memakai akal dan pikiran kita dalam menghadapi situasi ini. Deba lang. La pe kam mbiar, tapi kebablasan itu juga dengan sama dengan setanan. Ja kin corona e, lo kal lit e. Buka mata kita. Perhatikan dengan jelas, kita perlu megiken COVID. Tapi adi COVID ka erbahansa kita terlalu takut, maka banci kang iblis e pe bengket man banta. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Setan ini gampang sekali bekerja, gampang sekali masuk ke dalam diri kita kalau ada sedikit saja celah. Lit saja si buka pintu. Kita memelihara ketakutan, e pe banci jadi pintu man banta. Kita memelihara iri dengki, kita memelihara kecemburuan, e pe banci jadi dalan man bana bengket engkuasai ras mengendalikan kita. Tapi sada berita i bas wari si sendah, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, jadi keriahen man banta sebab engkai nina temanta, Yesus empelawes setan. Lanai ngenca, lanai ngenca Dibata Yesus empelawes setan. Tapi bas kitab Ibrani katakan bahwa Yesus Dibata e la berubah. Dia tetap Allah yang sama, mbarenda genduari seh rasa lalap. Artina kai? Adina reh aku jumpa ras temanku, "Ila kal ko berubah, Nak," ningku, dah kam bage. Berarti nai bukna genduari pe bage ka. Nai pengeranana bage, genduari pe bage ka. La berubah Dibata nte ngatakensa kai. Nai ia ngasup empelawes setan, genduari pe ia ngasup empelawes setan. Nai ia erdahin menyembuhkan penyakit, genduari pe ia menyembuhkan penyakit denga. Sebab lit denga nge genduari e kalak si membuka dirina untuk dikuasai dan dikendalikan setan. Piahna deba, la tehna ku ja nari man tambaren, tambari ku joh, enggo reh kelekna, tambari ku je la malem-malem. Tapi tidak mau membuka diri, sama seperti Saul. La membuka diri guna hidup bersama dengan Tuhan. Lit sada kejadin, sekalak pemuda Tiongkok, tupung mulih ia i bas sada kota nari, mbarenda tadingkenna agina turangna mejilai, merandal. Tapi kenca ia mulih piga-piga waktu kemudian ku kutana ndai, jumpaina agina ndai. Si umur 35 tahun denga bagi enggo umur 70 tahun, erkiteken bukna surgam la terurus ras segala macam. Pengeranana pe la jore. E maka, kai si terjadi? Nina turangna ndai ngerana, "Aku tidak takut sama siapa pun. Aku hanya takut kepada Yesus yang dari Nasaret," nina. Padahal kapndu keluarga la tandaina Yesus, ya. La tandaina Yesus. E maka, ngenda Yesus dari Nasaret ate anak perana ndai. Bas ia mulih i bas inganna erdahin ndai, jumpa ia, tupung ban mobil e kempes, ban mobil si tumpangina kempes, jumpa ia je ras sekalak si ngalo-ngalo ia dengan cukup ramah. E maka nina tupung ia berkat mulihken, "Biarlah Kristus yang adalah Tuhan kita menyertai engkau. Yesus memberkati engkau," nina. Teringet ia e, e maka ipalai-palaina mulih, tengah berngi e mulih ku bas kuta ndai, guna maba kalak ndai gelahna banci mpepalem agina. Sebab jah ndai lit kap Yesus nina, berarti tandaina, e berarti tehna uga mpepalem turangku enda atena, e maka babana, e maka itotoken perpulungen ndai, si enggo nandai Kristus ndai turangna enda. E maka dengan perkataan firman, Di dalam nama Yesus, enyahlah kau engkau iblis dan jangan kembali lagi. E maka enggo banci tenang. Tapi maju ka si deban. Maju si deban. Dina ngatakensa, "Terimalah Kristus, terimalah Roh Kudus di dalam hatimu, maka engkau akan pulih." Alokenna Yesus, alokenna Kesah Si Badia. Bukankah cara ini cukup unik? Tapi e ipake Dibata banci mpetandaken Kristus. Iblis pe banci ipake Dibata guna mpetandaken Ia man jelma si nterem. Tapi kalak si enggo nandai Kristus tapi tidak mau kemudian hidup dalam Kristus juga bisa dikendalikan dan dikuasai setan. Gua kita perpulungen i bas zaman genduari enda, i bas situasi enda, kita mau dikuasai dan dikendalikan oleh apa? Pintu apa yang kita buka lebar untuk hidup kita? Apakah pintu Tuhan yang menguasai kita, keluarganta, atau pintu iblis yang kita buka untuk menguasai kita? Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Pilihen e lit bas tanta. Mudah genduari enda pilihen enda. Tapi adi la kita megermet, maka sulit siakap menentukan pilihan yang mana. Arah kata Dibata enda, kita iingetken, pilihlah membuka lebar pintu Tuhan masuk ke dalam kehidupan kita, masuk ku bas kegeluhenta, gelah Ia si ngkuasai kam, kuasai isi jabundu. Jangan sedikit pun dibuka celah untuk iblis, untuk setan, sebab engkai palsu kerina si lit i bas ia e. Ku neraka nge pagi kerina babaina kalak si ngikutken ia, sebab dia sangat cemburu ketika kita bersama dengan Tuhan, tapi dia mau bersama dengan kita menjadi penghuni neraka. Jikalau Anda mau menjadi penghuni neraka, buka pintu untuk setan. Tapi adi Anda, adi atendu guna ikuasai Tuhan, masuk ku bas kinirajanNa, buka pintu Tuhan secara lebar-lebar, hidup bersama dengan Tuhan, bukan hanya hari ini, tapi besok dan seterusnya. Amin. Tuhan si masu-masu kata enda ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, enggo ibegiken kami kataNdu, petetap dage ukur kami, Tuhan, guna ikendaliken KesahNdu si Badia, ikendaliken Kam Dibata si meganjang e, gelah kerina pintu si iblis e tutup i bas kami, la lit terbuka sitik kal pe celah man bana guna bengket i bas pusuh kami. Erkiteken Yesus Kristus, tek kami kataNdu enda, petetap kami kerina guna memilih Kam jadi Dibata kami, ngikutken Kam ras pe makeken kataNdu ngkuasai kami. Amin. Perpulungen ni Tuhan Yesus, mari radu ras kita tedis kerina. Mari siakuken kinitekenta rikutken pengakun kiniteken kalak Kristen i bas kerina paksa dingen i bas ingan enda pe, maka ninta ka dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. E maka genduari bereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta, janah kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahenta ibuat i bas Lukas 12 ayat 23 seh 24 nina, "Sabap ergan nge geluhndu asa pangan, dingen ergan nge geluhndu asa uis. Nehenlah perik kak, la merdang, la rani, la lit lumbungna, tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata, kam ndauh ergan asa perik-perik e." Iherta pepulung persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 302 bagin si pemena saja. Inget perkuah Dibata si mbelin, si Mari ertoto kita kerna persembahenta bage pe iumputi bas sapaat. Ermengkah tuhu-tuhu ate kami, Tuhan, seh i bas paksa genduari enda pe, tetap denga iberekenNdu kai si niperluken kami. Janah tek kami, Tuhan, la ipeturutNdu kami i bas ndalani kegeluhen enda si sada. ItemaninNdu, ikawalindu kami dingen nggit Kam mereken pasu-pasuNdu i bas pendahin kami, i bas kegeluhen kami, seh maka la kami kekurangen. Gia melala kesuliten si terjadi bas paksa genduari enda, tapi ikuhi Tuhan nge keperlun kami, sebab perik kap pe si la merdang si la nuan e ipekena-kenaNdu, kami enda tinepaNdu kap. Tek kal kami nandangi kataNdu enda, Bapa. E maka, gia melala kekurangen genduari enda igejapken ngawan ni perpulungenNdu. Tapi bas paksana pagi, Tuhan, i bas pendahinNdu tetap lit rejeki si nialokenna, si erbahansa cukup keperlun kegeluhenna. Bapa, gia turah i bas paksa enda melala aru ate erkiteken kelapastin i bas pendahin, i bas kerina erbage pencarin perpulungenNdu. Tapi i bas ia ngasup denga erdahin e Tuhan, i bas pasu-pasuNdu maka maler me rejekina si nibereken Tuhan man kami. Bapa, aloken dage persembahen si pepulung kami enda, sitik dingen sederhana gia, tapi tek kami enda pemere Tuhan i bas kegeluhen kami. E maka, iendesken kami pe kerina kegeluhen ngawan ni perpulungenNdu i bas belang-belang klasis GBKP Medan Kampung Lalang enda, Bapa. Kam si mpegegehi kami kerinana, gelahna i bas kerina kecibal kegeluhen kami si labo seri genduari enda i bas pendahin, i bas pergumulen, tapi tek kami, Tuhan ngasup ngangkai isi pusuh kami, Tuhan ngasup ngidah perbeben kami e, dingen tek kami Tuhan ngasup nampati kami i bas kerina perbeben kami e, seh maka banci kami menang ngelawan kerina godaan-godaan si Iblis, si atena kami erlebuh man bana, tapi seh asa genduari Tuhan, ngataken bujur kami sebab ipengasupNdu denga kami erlebuh man baNdu, dingen ngidah penampatNdu e tuhu-tuhu nyata i bas kegeluhen kami. Bapa, iendesken kami pe kerina program-program gereja i bas klasis Medan Kampung Lalang seh ku bas tiap-tiap runggun ras tiap-tiap perpulungen, i bas erbahan kebaktin si iupayaken kami alu penampat teknologi informasi enda, bage pe alu upaya-upaya si deban si tetap lit ipeturah Dibata ukur man kami. Pasu-pasu Bapa, gelah arah kami tetap banci denga ngelakoken beribadah. Sepuasna i rumah banci kami rende, sepuasna i rumah banci kami nuriken isi pusuh kami man baNdu, e pe tetap ikataken kami bujur Tuhan, sebab Kam lit kapken i bas jabu kami, lit kap Kam i bas kegeluhen kami, la i bas gereja enda ngenca Kam lit. E maka i bas paksana kami pagi pulung i bas tengah rumahNdu si badia e pe kami ngataken bujur, dilanga ka pe genduari enda Tuhan, la terporak-porandaken keersadan kami erkiteken erbage-bage cara perukuren i bas tengah-tengah perpulungenNdu, si mungkin saja rikutken kebenarna masing-masing, tapi jenda Bapa, tek kami kataNdu enggo iberekenNdu uga kami nggeluh alu kebenaren si pasti dingen jelas. E maka ajari kami Tuhan i bas masa-masa enda tetap ngasup erlajar arah Pustaka Si BadiaNdu nari, megikensa alu tutus, ngoratisa alu tutus, gelah alu bage Tuhan, la ngasup kuasa-kuasa si ilat e bengket guna mencampuri dingen mengendaliken pemikiren kami, tapi kai si ngena ateNdu, kai si akapNdu payo Tuhan, enda me si ilakoken kami. Tetap pimpin kami Bapa, pakeken tetap Tuhan lembaga-lembaga gereja i bas tengah-tengah kegeluhen kami, nampati kami guna nandai kuasa-kuasa si ilat e, gelah alu bage Bapa kami pe teh kami uga gegeh ras kengasupen si Iblis e, tapi belinen kap kuasaNdu asangken si e kerina. E maka kami pe Tuhan tetap ukur kami mengandalken Kam i bas ngalaken kuasa-kuasa si lit e, baik mbelin ntah pe kitik, baik melala ntah pe sitik, ia ngerimrim kami, kerina enda banci itandai kami, dingen banci Tuhan alu tutus ate iperangi kami alu kataNdu, seh maka la kami terkendalikensa, la kami terkuasaisa. Tapi kai si ngena si bujur iakap Tuhan e me ilakoken kami i bas perdalinen kegeluhen kami i bas paksa-paksa genduari enda. Bapa, iendesken kami pe pemerintahen kami, iendesken kami pimpinen gereja kami, Tuhan si ngaturken kerina kekelengen kami enda, sebab tek kami ipakeNdu kap ia guna ngerehken kiniulin man kami sebagai warga negara, sebagai warga gereja. Gelah alu bage Tuhan ia pe alu erbijaksana ndalanken kerina kai si harus ilakokenna. Tuhan, iendesken kami kerina geluh kami, persembahen kami, ras pe Toto kami enda ku Kam, sebab tek kami ibegiken Tuhan kami bas pertoton kami, ibegiken Tuhan kami erlebuh man bandu guna mindo penampat. Genduari erlebuh kami man bandu, Bapa, sampati kami, petetap ukur kami, temani kami, Tuhan. Endam pertoton ras pengarapen kami, Bapa, sisehken kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen pematang geluh kami. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Sipuji sekali nari Tuhan i bas pendungi kebaktinta enda, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 203 ayat 1 ras 3. Ertoto kita bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus man banta, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah ku tengah-tengah doni enda si dem percuban, tetapken ukurndu guna nggeluh i teruh kuasaNa, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, kupegegehi ras kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateku. Aku si njamin ras si nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita, sampai jumpa i bas kebaktin minggu si reh.